Kâo čang hmâo, khŏm hmâo tơlơi soh anŭn mơ̆n. Ơ lah. Ƀu, yua Ơi Adai brơi ta tui anŭn lĕ. Ơ lah. Ơi Adai brơi ta thâo ƀơ̆ng boh anŭn lĕ ƀuh. Ta ƀơ̆ng boh, lĕ thâo krăn tơlơi rơgơi, lĕ thâo krăn tơlơi, ƀu rơgơi, ta mơ̆n boh tơlơi soh, tơlơi hiam, ta mơ̆n anŭn ƀuh. Anŭn, găn ta khŏm pơdah, pơdah ƀu hmâo pơdah jing bruă ta pơdah hrup yua kâo hlâo dih kâo ră. Yuan. Kâo ƀu mĭn ôh năng kơ ih ră, ta đaŏ Prăng đaŏ Mi, kâo mĭn ƀuh. Kâo ăt hmư̆ mĭn ƀuh dah. Ơ lah. Kâo ƀu kăn tŭm ƀuh, ăt hmư̆ mĭn Yuan ră, kâo mơ̆n anŭn ƀuh. Ñu ră, ƀu hmâo ră đaŏ kơ ta. Jih anai, pă Prăng, glô Mi. Sem lĕ jih, drơi jăn jih Việt Nam. Anŭn. Jih anai, čang pơdjai jih, jang jih, jih mlĕ mơtam yơh, kâo ƀuh ƀuh dah. Hrup anŭn ƀơi mă Jrai ƀuh lĕ. Jrai Hơbang, Jrai Kơho, Jrai Mơnông, Jrai Rơđê ƀuh. Jrai djŏp Jrai, kâo mơ̆n anŭn. Ñu čang pơdjai jih lĕ, ƀuh wơ̆t mơ̆ng ƀing mă bruă anai, kơnuk Yuan ƀuh. Mă pơdjai kơ ta, kơ ñu pơdjai, kâo mơ̆n anŭn, anai pơdjai ƀuh, kâo mơ̆n anŭn ƀuh. Anŭn yơh. Ƀuh ñu khŏm lĕ anŭn ƀuh, ñu ƀuăn lĕ. Kâo mơ̆n anŭn. Lĕ ƀuăn lĕ, jing kơ hmâo ñu lĕ ƀuăn. Yơh, yơh. Ƀuh kơ anai, ñu dŏ anai, nao ƀuh. Arăng sang trừng phạt kơ ñu biă biă lĕ. Ñu ăt dŏ nao pơsuh ƀuh, nao dŏ răm rai, rŏh đan plơi ta, hmâo tơlơi đaŏ tơ anai dih ñu dŏ răm rai, kâo mơ̆n ƀuh. Dŏ pơsuh nao lĕ. Anŭn yơh. Anŭn ƀuh. Yua kơ ñu tăng pơrăm rai, tăng pơdjai jih ta, yua kơ ñu ƀu hmâo mơ̆ng hlâo dih. Yua tơ anŭn yơh ană ƀôn sang ta ră anai ta ƀuh lu mơta hăng tơlơi kơƀah, tui hăng anai lĕ ƀing dŏ pơ Mi dih, wơ̆t dŏ Việt Nam kơ kai mơ̆n. Tui ta ƀuh anŭn phrâo anai ta thâo kơ anŭn ƀing ñu yua kơnuk kơna Hà Nội mă lŏn ala ta ih. Tui rơnŭk đưm dih anŭn ai ñu ƀu djơ̆ ƀing Hà Nội anai ôh, rơnŭk Thiệu yơh, mă krư̆ ih ƀah mơñul anai yơh. Rơnŭk ƀing Yuan anŭn ta ơi khua ta hmâo lĕ mơ̆n đưm đă ră hlâo dih. Ñu lĕ eo kô̆, eo čŭ ƀơ̆ng kôh sel đôč. Yua anŭn hiư̆m pă lĕ, ta brơi, anăm brơi ôh, eo kô̆ ñu hil kơ ta. Eo kô̆ ră anai ñu kiăng blah kơ eo čŭ anŭn mơ̆n. Ta kiăng blah eo čŭ mơ̆n. Tơdah tui hăng, tui ta ƀuh kơ đảng Cộng hòa, ta lĕ anŭn. Kơ ƀu đaŏ hlâo dih. Lŏn ala ta anai ñu brơi, tui Mi dŏ hăng Miến Điện hăng anai tui lŏn Mi pơ in anai, čar Mi anai. Mi ñu kơmpŭ mơnuih Miến Điện anai yơh. Mi ñu kơmpŭ mă, ñu mĭn ih, ñu pơmĭn, Thiệu đưm anai ñu pơmĭn, ñu dŏ lŏm hăng ta lĕ, ñu brơi ta tơlơi dưi mơ̆n ñu mĭn anŭn. Samơ̆ tui với đảng Cộng sản Hà Nội, chính quyền Hà Nội anŭn tăm ñu kiăng tiêu diệt abih ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Ñu ƀu brơi ta hơdip ƀơi lŏn ôh, ñu kiăng ñu quản lý abih ñu kiăng. Yua anŭn ñu lĕ ñu yua sai lầm ñu ră anai. Yua anŭn anai ta ƀuh anŭn ñu yua tuyên ngôn độc lập ñu đọc anŭn tất cả mọi người ñu yua sinh ra đều có tự do và bình đẳng anai yơh. Ñu ký ƀơi hiệp ước Liên Quốc. Ñu kiăng tŭ jum ană ƀôn sang. Tơlơi anŭn ñu ký, ñu ký ƀlŏr đôč. Biă mă ñu tiêu diệt abih 54 dân tộc, ñu tiêu diệt abih Jring, Jrai, Đê, Bahnar, Kơho. Ñu diệt abih ñu kiăng, samơ̆ ñu ƀu dưi ngă ôh. Yua anŭn hơnai ñu kiaŏ đuaĭ ta mă sĭ lŏn ala ta anai. Wai lăng čăm ƀing tơlơi đaŏ anai, puh đuaĭ ta đuaĭ Thái Lan, đuaĭ Campuchia, đuaĭ pơ Mi. Ñu kiăng ñu mă lŏn ta abih ñu lĕ. Tơdah ta ƀu ngă ôh bruă anai lĕ, ană čô ta anŭn ƀu dưi kiăng ta tah. Ană čô ta hơnai sĭ lŏn abih yơh. Pơ Việt Nam hơnai ih thâo pơ anai, pơ Thái hơnai đuaĭ mơai mơ̆n. Lĕ Campuchia đuaĭ mơai mơ̆n. Lĕ đuaĭ Arab Saudi nao mơai mơ̆n. Nao mă bruă Bình Dương nao nao mơ̆n. Plơi pla ta hmâo tơlơi hơdip tar anai. Anŭn anai mĕt wa ta dŏ ih, ayŏng adơi ta dŏ ih, bruă ta ƀu pơdah tah, lĕ lui wĕ, lui wĕ Mi thâo, Mi thâo, anŭn ta rơngot ayŏng ah. Anŭn kâo kiăng ih, hăng kâo lu mĕt wa ayŏng adơi ta thâo hluh, mơsĕ ih anai. Ta mčŭt mčut tơ ñu. Ta lĕ ƀu djơ̆ ngă khua hrăm tơ ñu ôh, ta kiăng ruah tơ ñu ngă khua kơ ană plơi pla ta. Ta lĕ jing mơnuih ană plơi pla, ta có quyền ta ƀuah kơ ñu. Ta mơhuĭ kơ ñu, ñu hil ta, ta tui kâo hơnai ƀing arăng pơ Mi kơ thâo ñu hil kâo lah. Kâo lĕ ñu hil kâo tơ mơ̆, kâo mơhuĭ ôh yua hơget lĕ. Kâo ƀu djơ̆ ngă khua, kâo jing ană plơi pla đôč. Ih djơ̆ kâo lĕ djơ̆, ih ƀu djơ̆ kâo lĕ ƀu djơ̆, ta ƀuah, ta có quyền ta ƀuah kơ ñu. Anŭn, tơlơi dưi ta dưi ngă. Ta anăm mĭn ôh, ta lĕ ƀuh kâo anai huĭ lah, tui kâo dŏ kơ lĕ ƀuh kâo hiăp ča ñu hil kâo anai kơ mơnao pơ Mi tơm dah. Kâo rai pơ mơ̆ng Thái, mơ̆ng Việt Nam dih anŭn. Kâo đuaĭ kơdŏp, ƀu djơ̆ đuaĭ kơdŏp kiăng kơ pơdrŏng sah ôh. Kâo đuaĭ kơdŏp kiăng hmâo tơlơi hơdip, kiăng hmâo tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Dah arăng lĕ ôh, UN lĕ kâo anai, ih nao pơ Mi. Kâo nao mơ̆n. Tơdah UN lĕ ôh, ŏng ƀu dưi nao pơ Mi, ŏng glaĭ Việt Nam. Kâo glaĭ mơ̆n. Yua hơget lĕ, samơ̆ UN ñu khŏm kĭ brơi hră anai. Đảm bảo brơi kâo, tah kâo djai tip yua mơ̆ng UN, kâo quyền kâo klĕ anăm yơh. Kâo mă hao nao čar arăng lah. Kơ nao čar arăng, nao čar arăng anai, ngă hlŭn ta mơ̆n. Ta kiăng hlŭn ala ta pô, ta kiăng anai yơh. Yua anŭn anai abih bang tơlơi krŭ anai anai, wơ̆t ih hăng kâo. Lu ayŏng adơi plơi pla ta brơi thâo hluh tui ta pơhiăp anai. Anăm pơmĭn ôh kơ tương lai. Anăm pơmĭn ôh ta huĭ răk rông tơlơi hơdip. Ta huĭ djai. Tơlơi djai ta abih ta, ta huĭ sel, anŭn, djai dŏ ƀơi ta, ta huĭ ayŏng ah. Ta ih lĕ ôh kâo huĭ djai. Hlâo ta anai ta ñu ta 50 thŭn ƀu djai, 100 thŭn ta djai mơ̆n. Djai sel. Ta huĭ kơ rin tơnap anai ta huĭ. Tơlơi rin anai, tơlơi tơnap anai, tơlơi ngă hlŭn anai ta huĭ, yua anŭn ta tuh wih ƀơ̆ng, ta mă bruă Mi anai, tuh sang Mi, ta kâo mă bruă Thái, tuh sang Thái mơ̆n. Anŭn ta huĭ. Tơlơi djai abih bang ta djai sel đôč. Yua anŭn kâo ƀuh kâo rơngot kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ ñu ƀu thâo hluh ôh kơ tơlơi anai. Ñu lĕ ta hiăp tui ih hăng kâo anai lĕ, ñu lĕ ta hiăp ta ngă khua, ñu lĕ kiăng ngă khua, ñu lĕ ta hiăp. Anŭn lah, ñu lĕ anŭn. Yua kơ ñu ƀu thâo hluh yua tơlơi đai. Kơ mĭn, ană Jrai ba ta hmâo tơlơi đaŏ, sơ thŭn đai, yua đaŏ kơ. Sơ thŭn đai đaŏ hlâo kơ Yuan mĭn, tơ mơ̆ Yuan ba. Kăm dơ̆ng tơlơi thâo kơ ñu ƀiă đôč tơ mơ̆ anŭn. Pơhiăp tơ anŭn yơh. Pran jua khăp kơ ñu ƀiă đôč. Năng tơdah ñu năng lĕ, kơ dah, lịch sử, yua dah, Ơi Adai. 12 čô ding kơna ƀơh. Ơ, yơh. Mă bruă tar ƀar, ñu ƀơh. Djŏp, kơ dah, djŏp dêh dar mơtam ƀơh. Tar ƀar lŏn ala. Tar ƀar lŏn ala, tơ mơ̆ anŭn ƀơh. Ơ, năng, ñu 12 čô đôč, ding ba anai djŏp, dôm tuh, ƀơh lŏn čar, tơ mơ̆ tơlơi đaŏ, tơ mơ̆ anŭn ƀơh. Anŭn yơh. Ta kơ, hrăm, ta mĭn kơ anŭn ƀơh. Ta ñu hmâo tơlơi đaŏ ƀơh, năng, mơ̆ng tring ta rŏk tin mơtam ƀơh. Anŭn yơh. Rŏk tin anŭn. Kăn, dưi hmâo djŏp plơi lĕ hmâo tơlơi đaŏ ƀơh. Yua kơ tơlơi, yua tơlơi đaŏ kơ ñu anŭn ƀu kơtang ƀơh. Nao lĕ, nao lĕ, tơlơi pơmĭn ñu ƀu hmâo, hrup ñu ƀu hmâo pơmĭn hlăk đơi, tơ mơ̆ anŭn yơh. Anŭn, dŏ ƀơ̆t djơh hrơi anŭn, yua kơ, pơdah ñu gun mă bruă sang tơ mơ̆ ƀơh. Gun mă bruă anŭn klăm guah, klăm guah mă bruă sang anŏ ñu anŭn pŏk hua, pŏk tơ mơ̆ kơ lăi sang lăi, jĕ năm rơjuh klăm mơ̆t anŭn tơ hrăm wăt tơ mơ̆ anŭn ƀơh. Jing ñu tơnap tơ anŭn, ta kăn thâo lơi, tơ mơ̆ anŭn. Anŭn yơh. Yua kơ anŭn, Yuan ăt mă bruă mơ̆n tơ mơ̆ anŭn ƀơh. Čang rơmang ƀơh ƀing, tui wĭt mơ̆ng Yuan anŭn lĕ. Ƀơ̆ng prăk Yuan mơ̆n ƀơh, ƀing khua pơtô tui Yuan ƀơh, ƀơ̆ng prăk Yuan mơ̆n. Ƀơh, anŭn ñu hmâo yơh mông ñu hrăm hră ƀơh, mông, hmâo yơh mông ñu hrăm tơlơi Adai. Ñu dŏ ƀu thâo mơ̆n, mơ̆n, anŭn yơh. Ƀơh, dơ̆ng, ih ră, ƀu thâo tơlơi Adai, tơ mơ̆ ƀơh. Ƀing, mơ̆, đaŏ, mục sư, yap mục sư, ƀu hmâo ƀơ̆ng prăk, ƀơh. Anŭn nao, ih nao mă bruă, rĭm hrơi, ƀơh. Lah. Ƀiă đôč ñu hmâo mông, ƀơh, hmâo mông. Tŏk blang brơi đa ai đa. Kơ năng wăt anŭn, rơnăm rơjuh đôč, tơ mơ̆ anŭn anŭn. Yua tơ anŭn lĕ, ayŏng ah. Ta ƀuh, kơ tơlơi hơdip mơnuih ta anŭn. Ñu ta lĕ Yuan, črê ta đaŏ đing. Tui kâo hmư̆ dŏ pơ Mi pơ ih anŭn, ayŏng adơi ta met wa kâo mơ̆n ta. Ñu lĕ ta ngă lăng mơ̆n ah. Anŭn ñu Yuan iâu thử. Anai ñu kiăng ta comment ñu lĕ ñu hiăp mơ̆ ngă lăng anŭn Yuan ñu việc thử thử anŭn. Tơlơi thŏng rơbŏk thâo ih thử. Bruă đĭ čar ih thử ih djai lah. Kơ ala đŏk anŭn, ala anŭn ñu, ala prao, prao đŏk anŭn. Mơ̆ ih thâo thử, ih thử ñu čoh ih djai anŭn yơh. Lah. Bruă đĭ čar anŭn, ih khŏm ih thâo mơ̆ ngă yơh. Tơlơi ih bruă hmâo sĭt anŭn, ăt djai hơdip khŏp kiăng yơh. Anŭn ih tui nao. Ih lĕ ih thử đôč anŭn, ih lông lăng ih lĕ anŭn. Či thâo lông. Ih lông lăng, ƀơi anăp plơi pla anŭn. Hiư̆m thâo lông, tui kâo anŭn lông ƀơi anŭn ôi krao, anŭn ôi krao kâo lĕ anai, anŭn ôi krao, anŭn ôi krao mă. Kâo klĕ kơ ñu kơ huă asơi. Mơ̆ ih nao arăng tlaih mă krư̆ ih hmâo huă asơi ta, arăng pia arăng krư̆ hlâo anŭn mơ̆ lah. Ih lĕ thử thâo thử ôh đĭ čar lah. Tui anŭn yơh, arăng nao ñu ră thử năng bruă đĭ čar. Yơh dah. Kâo pơhiăp anŭn lĕ kâo ƀu thâo săng mơ̆, kâo ƀu. Tơdah anŭn, tơ hrĕ điện, ih mơ̆, hrĕ điện ih yŭk năng, tơdah ih yŭk năng, ñu thử anŭn, ta djŏ, ta mơ̆ anŭn. Alah. Thử năng, anŭn klip kơ anŭn wă wĕ mơ̆, ta mơ̆ anŭn. Anŭn, anŭn ih thâo thử djŏ, tơdah ih bruă đĭ čar, ih ră thâo thử, thâo. Lah, thâo thử. Ih bruă đĭ čar, ih, kâo anŭn, yua kâo tơnap tap, arăng tŭ juă ngă gleh kâo anŭn. Kâo mă bruă anŭn. Anŭn ƀu hmâo anŭn thư ta ƀă. Hmâo thư ta. Kơñăm yơh hiư̆m pă thâo pơklaih lĕ kâo pô ñu, kâo hmâo anŭn ƀă. Anŭn hă. Anŭn kâo kơñăm yơh čang hiư̆m pă kâo dưi pơklaih tơlơi arăng tơjuă, tơlơi ngă hlŭn kơ arăng anai. Anŭn ƀă. Kâo čang huai ruă mơ̆n, huai arăng ƀu hmâo čăm teh kâo mơ̆n ƀă. Anŭn yơh. Čăm biên kâo hmâo ƀă. Anŭn tơlơi mĭn kâo tui anŭn, ngă hiam yơh tơ hmâo anŭn kâo mă bruă yơh, čang pơklaih kâo pô, tơ hmâo anŭn ƀă. Čang mă rơngai mơ̆ ƀă. Rơngai kâo jing rơngai yơh ayŏng adơi pô kơ klon, mơ̆n tơ hmâo anŭn ƀă. Anŭn yơh. Anŭn hă. Anai ră tơm thư, anai bruă ƀing ta ră thư, ƀu thâo, tơ hmâo anŭn hă. Anŭn. Lĕ, lĕ. Djai biă ană Jrai, tơ kâo huĭ kơ ană Jrai. Jrai kơ Bahnar, Bahnar kơ Đê, Đê kơ Drung lah. Đa lĕ ta thư tơpul ta đaŏ Ơi Adai, anai kâo đaŏ, kâo đaŏ lông lăng đaŏ. Pô Ơi Adai kâo hmâo čĕt, ih thâo lông mă Ơi Adai, anŭn yơh. Lah. Yơh, yơh, ta. Thâo yơh. Anŭn anai, ayŏng bơni ih lu, Ơi Adai tơbĭt ih kơ hŏk mơak ta hiăp tlam anai, anŭn ƀing mông kreh mă 20 mơnit laih ta hiăp. Anŭn anai ta hmâo mơnit mông ta ruai lu hloh dơ̆ng. Anŭn ta ruai ayŏng adơi ta ruai tlao, ruai tlao. Anŭn anai ayŏng ană ƀôn sang tơlơi ta pơhiăp anai lĕ kiăng ană ƀôn sang ta thâo mă tŭ. Laih dơ̆ng thâo hiư̆m pă tơlơi ta hiăp. Djơ̆ hăng tơlơi ñu pô ñu thâo anai yơh. Ta kăn lĕ lơ̆m ta ôh kăn yă hiăp Yuan yâo 100%. Mă mơ̆n anai soh. Soh ƀă lĕ, soh ta đa hiăp, đa hiăp ñi krăng. Anŭn ta khŏm hmâo tơlơi soh ƀơi ta. Anŭn tơlơi soh ta thâo ƀuh tơlơi djơ̆, ƀuh tơlơi djơ̆ ta thâo tơlơi soh tơ mă. Ƀu hmâo arăng djơ̆ nanao hiăp, ƀuh tơlơi djơ̆ anŭn, ƀu hmâo tơlơi djơ̆ nanao. Anŭn ta ƀă lăn djơ̆, djơ̆ kơ hmâo soh yơh. Ta ƀă lăn soh, soh kơ hmâo hiam yơh, ta hmâo anŭn ƀă. Lah. Anŭn hă. Anŭn jing anŭn ta, Ơi Adai brơi ta dŏ ta anŭn, ta anŭn. Ƀu hmâo ñu dŏ tŏ anŭn. Hiư̆m hrup ƀu hmâo Ơi Adai. Anŭn yơh. Tơdah ƀu hmâo dŏ tŏ anŭn hrup ƀu hmâo Ơi Adai lah. Lah. Mĭn kơ anŭn ƀă. Brơi arăng soh mĭn kơ anŭn, tơdah arăng čang hrăm hrup ƀu hmâo tơlơi soh, ƀu hmâo tơlơi hiam, jing ƀu hmâo Ơi Adai. Hmâo Ơi Adai dah. Khŏm hmâo anai, dua anai jing hmâo Ơi Adai yơh. Ñu kơ lăi lah, ñu čai, ñu kơ ta, ta hmâo anŭn ƀă. Ñu yua kơ tơlơi soh ta, anŭn lah. Tui anŭn yơh, yua dah anŭn ta, yua dah kơ mơni, yua dah anŭn ta thun thang mrâo, ta yua truh hrơi Noel leh. Mă brơi ih, Ơi Adai dŏ hơbĭt mơ̆ng ih, leh mơ̆ng Noel ih mơak, leh mơyun Ơi Adai dŏ hơbĭt mơ̆ng ih, leh mơak Noel. Ơi Adai dŏ hơbĭt ƀing ta, abih dăng ană Ira Ba ta hmâo. Thái Lan. Mĭn leh tŏk glô, hmâo tơlơi thâo dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp kơ pran jua ñu dơ̆ng leh pran tăm. Mă bruă yơh. Tơlơi hơdip ñu pô. Yơh. Yua anŭn, ayŏng bơni ih lu, Ơi Adai tơbĭt ƀing sang anŏ. Tui kâo hŏk mơak, ta hmâo mơnit mông kâo bưp ih dơ̆ng, ta ruai.